karena akan lai kami bari cuanai yang akan sulit Tuan lain kami tuanai dek kami yang pun jadi ube dek tuan namun jadi penyakit nak sama itu bagian batuan oleh tekor lagu ada buku kama lagu ada buta lainnya ada tu ada jembang mata marun dah buyuang oh dah yo dibari kena ada buyuang dulu nanda dulu kita dulu aja lagunya ke Padang Mage ke Cancang Kambian C Padang Mage dulu dari Dabuyuang saya jalan pada Jata Merun baru ke Padang Mage Agi akan anyo udah buyuang di agi akan onde udah buyuang janda pendi onde papera ende manggeleng sajo janda pendi onde latua anai manggeleng geleng juwo jo tangan bi dua di dayuang mana jo tangan oi bi dua di dayuang dek galombang onde oi ayah oi bampe juo nande galombang ane dai oi ayah oi bampe juo yo bapak sadar rezeki di papanjang lagu niko ndak salah hambo minta lagu do yo san tiang orang tu lagu ndak salah rezeki minta lagu Pramage de yo san tiang ya lanjut dikece adanya depak kumis lagu dabuyuang dikecean oi lagu dabuyuang kanda ada cukia laki raranan kanduang oi onde lama kironyo laki raran onde da cukia oi nana minta anyo oi samantang oi bab pisau tajam nana samantang oi bab pisau tajam udah lah beriri tukang mayak asa tibo toke karupua tukang mayak lah beriri sekali yo yo ama imbang acali alala tibo amai amai papanjang lagu patri lah awak si Japui tadi pameran nak mana Japui
Pilih buat ibu lagu pisik. Lanjut. Dema imbang cali ade udah buyuang ama imbang cali ade udah buyuang lama numpang ange ma imbang ini lah sama lama ko kamanakan tolong balian karuk buah amai ama imbang nak jua bali ama ajuo na yamai ambo alun mangece ma imbang lah di setop nyo Oh, sudah deh, Pak. Iya. Iya. Nanya balik yang ayo. Bapasan nanya balik yang 6.000 perpanjang ayo.